Hais nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces wb kuj yuav pais hauj lwm thiab tab sis mas ua ntej tshaj plaws no npaj tshais noj tso na. Hnub no ces kuv tsis npaj tshais na. Hnub no ces yog kuv tus hlub ua rau wb noj, nws ua khaub piaj noj na. Txiv neej los txawj ua khaub piaj tib si thiab os. Los nrog saib seb kuv tus hlub ua tau khaub piaj noj zoo li cas na. Saib seb mas. Ua yog lawm ob peb hnub no ces kaj txias dhau ces pauv suab lawm na. Saib seb mas lawv leej twg hais tias txiv neej tsis txawj ua khaub piaj noj na, cas kuv tus hlub txawj ua luaj li os. Nws mas txawj ua khaub piaj tshaj plaws li na. Tam sim no ces kuj ua tau kiag lawm na, ces kuv kuj yuav los do ib qho kua txob nqa pais rau wb noj tshais os. Ntawm no ces yog noj tshais xwb os, hnub no wb kuj yuav muaj hauj lwm ntau yam pais thiab na yom, ces wb kuj npaj tshais ntxov ntxov kawg nkaus noj li thiab, ob leeg kuj sib pab ua thiab os. Tam sim no ces tab tom daus kua ywg na, los nrog wb noj seb qab npaum li cas os. Ua hauv lawm nej saib seb mas ntxim qab tshaj plaws li os. Ub, ntxim qab tshaj plaws li os, los nrog wb noj kiag na. Ntawm no ces kuv kuj noj ntej kiag, los saib kuv noj na. Noj khaub piaj ces kuj noj mov ntxuag thiab na. Tag kis no ces tsis tau noj dab tsi li ces kuj noj mov ntxuag khaub piaj thiab, vim tias yog yus tsis noj mov ntej noj khaub piaj ces plab tsis xav npaim thiab na. Ok, tam sim no ces los saib kuv tus hlub noj na, koj saib seb. Ub, nws mas noj tau ntxim qab tshaj li os, tam sim no kuv mam los txiav daim khiv no mas kuv twb qab nqhis dua tiag lawm, khaub piaj ces qab tshaj plaws li os. Los nrog noj kiag na. Ok, yog li ntawd ces ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb os. Kuv thov pais noj mov tso na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus caum kuv paj mos thiab na. Ub, tsis nco qab lawm os, ntawm no ces kuv kuj pub rau nej na, pub ib diav rau nej nrog kuv noj los na, kuv pub khaub piaj ntxuag mov nej nrog kuv noj. Ok, ua tsaug txhua leej txhua tus los saib kuv thiab na.